nunganania nian manguji manugaton jojok bagita ninong takas masa di tonga-tonga nami. Manghihuton pamagitao niaka sitidangi sian mulanai tuhami ima aka naunggabe paghalaru di hatai. Cedidohot maau pasadahon kuhaku manugatot sa jojok-jojok diho ale Teopilus na pinaksangapan. Dongjolo hu pamanat sude sian mulanai asa ditadaho hasitongan ni hata naung dipodahon tuho. Uju Herodes raja di tanah Judea adong masada malim na magwak Sakarias sian horong ni si Abia bugu aron dodongan saripena si Elisabet do puagna bonak do nasida nasa magadopon debata di parangeo do nasapatik do daturan ni Tuhani sohasurahan nang adong anakon nasida ay nahol do si Elisabet jala nunga gajak umur nasida be jala Jepang ma dianggap ni horong nai mangulahon hamaliwo di bana di adopan ni debata mangihuton na hinasomarhon ni malim masih jopun na sinurat nasida kabiba na mga pongo ti Joro ni Tuhani manutung dopa di ruwag do anggo halak na torop sudena magtangiang ditiki manutung dopai. Gabe di ida ibana ma sugu-suguan ni Tuhani jong-jong di siamu ni langgatan pagdopani. Tasonggok masih Sakarias magdidasa jala laos hatahutan ma idok sugu-suguan ni ma tu ibana unak komabiak Sakarias ay nunga ditangihon tang pangiduan mi tubuhonon di donganmu saripe ma anak diho si Johannes ma bainon mu kuarna maglas ni roha jala iya maho jala torot do makarason hato topak nai ay balga maibana diaropa ni Tuhani nasatupai numon na tuwa anggo ko dinasa sinumon na pang jala waktu di pagbadia maibana sian buktian dope. Togok ma anak Israel pasuangon na tutuhan debata nasira. Patucolo na maibana di bagasan toti do hakuko di si Elia pasuangon na marohaniyaka ama tuanakon na jala akan natuis maroha kabe paruhan na bonar lau padirion di Tuhani bangso na untore kabe didoksi Sakarias matu sugu-suguani siatia matadau kui ayau nunga matua dongan saripe kupe nunga gajang umurna ya luisi sugu-suguani maibana kabagial doau na congcong di Joro ni debata isugo doau makatai rohoto mabuan barita las ni roha watuho alai kabingungu maho dang boto mu makuling sadro di ari hama masana ala sori apok saiho hataki na naing tulus ditikinai ya na togopi sai mai do disi Sakarias longang do rohana sida ala songoni gele ibana di jogoi jadi lau ruak dang diboto makulingi nasida kayo mangato manasida dang adong ni ida na di jogoi makilap nama ibana tu nasida laos tongongo asadung sai tiki na maghalado mulak maibana tu jabuna dang piga ari-nari gabe-gabean masih Elisabet dongan saripenai jadi magtabuni-tabuni maibana 5 bulan na nindama pambay ni Tuhani doi diau ditikion ay lomo dorohana mabuat haurauki di Jolo ni halak salpuono bulan disugo debata mapak disugo Gabriel tu Nasaret imasada huta di luar Galilea manopot sada anak bugu Oranis sada bawa nama kuak Joseph nasian poparan ni si Daud sian Maria do kuagna lau mamasuhi jabunai nindama tabi diho nan ni asian didongani Tuhani maho ale tak sungkuk do nasida ubege hatai ninna rohana do paksa tabian dia doi nunga ulaning jadi didok sugu-suguan ni matu nasida udah koma biar kali Maria ay rapotan asinirua doho di debata gabe-gabean maho tubuhan anak maho Jesus ma bahinon muguang na
bergama ibana muse kuagon do ibana anak nina tumipuli lehononi Tuhan debata do tu ibana habangsa ni si Daud amanai gajaana do popakan ni si Jacob sa leleng na caradang maghaujungan harajau nai didok si Maria madok sugu-suguani songon dia mapangalahoni i ay sawadong hu bawa. Jadi dia di sugu-suguani mana sida songgo panito di pagbadia maho jalalinggo mani hagogo ni hatumi bulido ho alani i nabadia do hono ni natubu hono natubui anak ni debata. Ia si Elizabeth si sohoni nasai tuai naung di kuag nahol makangoluan anak tu baono bulaton manuaing ay rangadong nasotok patu pare bata gabe tidok si Maria na poso ni Tuhan ni doau sesau matu au songo na lidok mi dungi di tadi konsuku ani mai nasida ditiki ima bogat si Maria di pahatok malau tu dolok tu huta juda bagas ni si Sakarias tu di bongoti di tawi mas Elizabeth upegeta bini si Maria si Elizabeth upegeta bini si Maria si Elizabeth mangkuja ma poso-poso di bagasan bortiana jadi kok to di pagbadia ma si Elizabeth las maksawakan nagogo maibana di jauhon ma dapotan pasu-pasu doho di tonga-tonga ni akaina dapotan pasu-pasu do na pinarokot ni makua mapoda ro ina ni tuhaki manopot awon IDC dapat pinggulhu suara ni tawimi mangkucal do poso-posoi di subeoku sian las ni rohana maktua maho di hapok sai ho ikon tulus na tinonahon ni Tuhan itu ho gabe di doksi Maria di patimbulu haku do Tuhani Maria ia do tondi kumira debata si palua au adi tatap do haete honi na poso naon rahatuau ma au ola nion maksudut-sudut ai habal gaon do di bain pagogo itu au nabadia do gowagnai ay maksudut-sudut do asini rohana mida akan nama kabiari ibana pagogondo diula tangan nai di pasera kodo akan nagijang maroha akan nagogoi di paijuk rosian habang sana sida di babakit do akan namet-met nadengkan di pasuk-suk ibana tu akan namale jalakan narobian hian rumah do di palahu di painu-inu do Israel na posonai magningot asini rohanai mengihutun baga-bagana na tuaka oputa tusi Abraham tu paparana sa leleng-leleng na losmian si Maria di si agak 3 bulan jala mula muse tu jabunai jadi kok matiki ni hangoluan isi Elizabeth anak di tubuhon maglas di roha rap doho ibana aka hobbar bagas na dohot si solhot na umbege naung magasini roha godang Tuhan di ibana di hari pawaluoni go manasida lau manunat poso-posoi jadi di bain goagna Sakarias mangihutun goagni amana alai makuling mainanain di dogma datung si Johannes do goagna bahenon gabidok nasida mangalus ibana swadong agya ise dia kasih solobi na magwak songoni dihilapi nasida maamana manang ise goagna bahenon dipangido rohana gabe dipangido ibana panuratan disuraton si Johannes do goagna cerita halamong nasida sude alai dinasato kini muka pamangana sumuang mapakatayona maksawara maibana mamudii debata kabehatahutan masude hobbar hudul dasida jadi sadok dolok
cara disadok dolok Judea di pakata-atao dosa sudena masai cala saluhut nau begesa di pakati-atio be do bagitai nin nama nagabiaha maulaning dakdanakon aitung didongani tangani Tuhani do ibadah. Gokton di pagbadia masih sakagias amanai kay manugagi ma. Pinuji matuhani debata ni Israel ala ditokok langsona jala dipatupa haluauna. Dipatidam do dihita tatuk haluaun dibagas ni si Daud aposo nai hobak tu na hinatahon na mahite siat sohala ni aka panugang na nabadiay siat nagobi. Haluaun sian aka musutta dohot sian tangan niya kan nama koso bihita lau mangasi aka amata magnikot padan na nabadiay ima uwagi na nani uwagi honna isiagaham amatai pabua lehonon na tuhita asa maghalaro diadopan nai sopola baghabia gabe dugmalua hita sian tangan aka musuh makabadiaun cala makatikokan diadopan nai salarik hita mangut. Ia ho anaha tagoang mampanurigang nina tumimbul ay patujolo ni bohi ni Tuhani doho paturihon akadalan na lau patadahon tu bangsona haluaun makite sian hasesa ni dosa na sida hinohon ni pangasi ini debata ay binahen ni ido go bisaksian gijangi manopot hita lau sumodagi akan nahudu di bagasan haholomon akan na nilinggoman ni hamatian patongoton lakata tu dalan hadameon yang godak tanaki lam magodang do lam tugu